أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял росдал жамагӀат. Бицине бокьун буго цо дагьабго жакъа хитӀабалда тӀарикъаталда хурхун. ТӀарикъат бугелъул нилъ цойде гьарулеб жо, нилъ диналда жаниб щула гьабулеб жо, жакъа къоялъе чара гьечӀогун хӀажалъи жинда жаниб бугеб жо, гьелцинги гӀемерго тӀубан бичӀчӀун камилго бахъун гьечӀолъиялъ, цо дагьаб хурхун гьелъул бицине бокьилан. Нилъеда берда бихьулеб жо буха, чӀахӀи гӀелалдаги гӀемер лъалеб жо буго гьеб, гьаб хӀукумат биххун, коммунизм биххарас нахъе жакъа 30 сон инаб буго гьале, кьер-кьер батӀас гьаб дуниялги, гьаб гӀаламги кинабго кин хисардил буги гьале. БатӀа-батӀаял балагьал, батӀа-батӀа къварилъаби, батӀа-батӀаял хӀалал рихьиял исламалда жанирги кинан ккола ругел гьале. Гьел 30-гӀанасеб соналда жаниб нилъ нугӀзал руго гьаб тӀарикъаталъ, гьаб дин цӀунараб куцалъулъ. Гьез гьеб тӀарикъаталъул устарзабаца дин цӀунун бугеб куц, жакъа къоялъги гьез гьеб цӀунулаги бугеб куц, жакъа къоялъ нилъехъе гьаб дин бацӀцӀадги гьабун, гьез нилъехъе щвеялъе сабабалъе тӀад хӀалтӀи гьабул бугеб куц. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жакъа нилъее чара гьечӀогун хӀажалъи буго гьеб тӀарикъаталъул цо дагьаб букӀин кколеб кӀвар гьелде буссин гьабизе. Буссин гьабин кин абунаниха, радал бакъанин тӀадкъарал вирдал тӀуран. Цин жакъа къоялъ хасго нилъеда халлъул божи буго гӀемерал, батӀа-батӀаял хисабасаби ккол руго нилъер гьаб диналда жанирха, гьанже муфтияталде тӀаде гьарулел нападкабин абизе кколаха, гьел батӀа-батӀаял рихьул руго нилъеда, нилъ батӀаго гьелъие бецал гьечӀелъулха. Гьанже гьеб кинаб нападкабиги гьарун, гӀемерал гӀадамазул батӀа-батӀаял мнениеби, рикьалаби ккезе тӀад хӀалтӀи гьабул буго гьелда, чӀахӀиял кӀваралги кьол руго гьелъие. Гьединан букӀингун цадахъ, жакъа къоялъ цо-цо чагӀи раккулелги руго, гьелъ росун, гьелъ рачун унел. Цинги гьеб жо буго жакъа къоялъ бищун нилъее цӀунизе къваригӀараб жо, гьелдаса цӀунизе, гьелдаса нилъго хвасарлъизе, жакъа къоялъ чара гьечӀогун хӀажалъи буго нилъер гьелде. Жакъа къоялъ нилъеда бихьул буго гӀемерал, гьелда хурхун ругел кӀалъаялги, гӀемерал бицунел рагӀабиги, цоги батӀа-батӀа жалги, гӀемерал ахӀмакъал гӀадамазул цо-цо камул гьечӀо гьезде абулел рагӀабиги. Гьеб кинабго жолъе сабаб кколеб буго, хириял диналъул вацал, жакъа къоялъ нилъеда жаниб камилаб гьаб тӀарикъаталдехун рокьи батунгутӀи. Гьавхун уневщинав чиги ватулев ахиралда гьединав. ХӀакъикъияб куцалъ тӀарикъа жиндиги бокьуларев, хӀакъикъияб куцалъ жинца тӀарикъаталда тӀадчӀейги гьабуларев, жинца радал бакъантӀа гьеб цо дагьаб бащдаб сагӀат, хай сагӀат, цинги вищун цо жаниб лъугьун чияс гьениб жаниб балеб заман, гьеб жолъецин жинца заманги биччалари. Жакъа нилъеца гьаб тӀарикъатал букӀин кколеб куцалъ кӀвар кьунгутӀи, гьеб бугин абизе бола жакъа цо гьеб причина, жакъа къоялъ гьаб кинабго жо гьалде ккейи. Гьалде гьаб жакъа нилъеца ккезе биччазе бегьула, биччазе ккезеги букӀинчӀо, нилъеца гьаб тӀарикъат букӀин кколеб куцалъ хӀалтӀизе гьабулеб букӀараб анани. Жакъа къоялъ киналго чи телефонал жаниго руссун, киналго гӀолохъана бачӀунел гӀел хасго, дунявияб жоялъ цӀанги ун, дунявияб жолъ гурун биценги гьечӀунани, дунявияб жолъ гурун рехсеги гьечӀунани, чара гьечӀогун цинги гьев гьенив ккечӀун рес гьечӀо. Гьединал питнабаз жанив ккечӀун чара гьечӀо гьесие. Гьелцинги гьеб кинал цо хвасарлъизе ккананиги чара гьечӀо жо буго нилъее, радал бакъантӀа гьеб рабитӀа букӀа, вирдал рукӀа, гьезда тӀадчӀейи гьаби. Гьеб жо нилъеда ккезе боларо, хириял диналъул вацал, гьитӀи-микъинаб жоин абун. РабитӀайин абун, масалалъе босан абунани, гьеб жо буха рухӀанияб жиндир хурхен, жинца связь гьаби. Цо митӀинабго мисал бачин бокьана гьелъул, нилъеда цо бичӀчӀулеб куцалха. Гьанже гьабадуб ккеялда дарсал кьол руго, мугӀалимзаби ругоха, учительзаби ниж. Гьенир рукӀуна мутагӀилзаби, студентал, 4 сон букӀун цӀалулел гьез жани колледжалха. 4 сонс хадув цӀикӀкӀарсен абунани мекъса ккеларо, гьел нахъе уна. Институтаз унаро, дальше продолжать гьабуларо гьез гӀелму. Гьанже 4 соналъ гьагъав ругез гьоркьорги рукӀуна, гӀемер ратичӀунанигиха, лъимал 4 сон гьагъа мадраса жани бахъананиги, щибго гьаб лъугӀун хадуб диналда хурхараб тӀабигӀат яшав щибго батуларо гъосул. Щейин абун суал кьунан гьанже бокьас кьезе била, щайда гъоб гъодин бугин абун. Щайгурелъул хӀакъикъаталда гьагъав жани гьагъав вукӀуна, нафс, черх жиндир гъоба жани бугониги, пикру батӀай-батл. ЛъагӀалаби рахъула гьев чияс гьенжани мутагӀилас, пикру букӀун гьесул совсем батӀай-батл. Гьев мадрасал жани вукӀунаро гьесул пикруги, мыслабиги, цогидал жалги совсем батӀай-батл вукӀун гьев. Гьанже жиндир рокьиги, жиндир хиялги, пикруги батӀа жола хурхиниги гьабун, Суткаби гьенир жанирал рукӀун гьес, лъагӀалаби гьесул гьединго уна. Гьанже гьедин араб мехалъ, чара гьечӀоха цебе къадги всё равно жиндирго яшав вуссун гьев, жиндир рекӀелъ жан щиб букӀун батананиги, гьелде вуссунха. Гьелъул гьалдалъун абизе бокьа щибха бугеб, гьаб ункъо лъагӀел гьагъаб цӀалула бахъул бугонаниги, черх гьагъаба бугониги, пикру батӀа-батӀа букӀиналъ, батӀа-батӀалъ цӀан ун ватулев ахиралда. Гьабго жо буго, гьеб жо буго гьеб рабитӀа. Гьединго лъикӀаб рахъалъ нилъеца гьеб хӀалтӀизабулеб бугонани, щаклъи гьечӀо гъолъ нилъ лъикӀаб рахъалъ ячиналдеги. Щибаб къойила даб-бакъантӀа 10-15 минуталъ нилъеца хилал хӀалтӀизабулеб бугони гьел машайихзабазе, устарзабазде, гьезде нилъеца пикруги гьабулеб бугонани, гьезего нилъеца рокьиги гьабулеб бугонани, хӀакъикъияб рокьалъ гьел рокьизеги нилъеца хӀаракат бахъулеб бугонани, щаклъи гьечӀо нилъедаги гьез рокьоб расстояние бугонаниги, нилъ гьезде гӀагарлъичӀогун. Гьеб пикруялъ нилъ гьезде гӀагар гьарула. Гьеб пикруялда тӀад нилъеца хӀалтӀи гьабулеб бугонани. Цин кӀванагӀан нилъеца гьеб пикруялда тӀад хӀалтӀиги гьабун, кӀванагӀан гьеб тӀарикъат бокьизе бокьун черхалда тӀад хӀалтӀизе нилъеца гьабунагӀан, нилъ гьезде гӀагар гьарула. Гьеб жакъа къо нилъецин чара гьечӀун къварараб жоги буха, хириял диналъул вацал. Гьанже гьадин общий гьабун абунаниги, нилъеда бихьул буго, хасго гьанже чӀахӀи гӀелалда бихьул буго, Къуръаналда Аллагьас абул буха аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لتركبن طبقا عن طبق، فما لهم لا يؤمنون». صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб гьеб аяталда, нуж дила нужер гӀурмиялда жаниго бихьулечӀищ дила нужеда, нуж щибаб этапалда жанир лъугьун ругел куц. Ай, щибаб цин гьитӀинлъида лъимилъуд рукӀа нилъ киналго, хадуй детствойин абулгъуде, хадуй гӀолохъанлъи, гьаб кинаб жан чӀахӀи гӀелалда жиги лъалащ гьеб. Гьанже гьаб кинабго этапалда жанир лъугьун, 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 гӀурмиял жани бихьул буго нилъеда, нилъер гьаб дуниял хисул бугеб куц, нилъер гьаб ахӀвал-хӀал дуниялда жаниб, кинилъ гьитӀин рукӀарал, кинилъ кӀудиял гӀарал, кинилъ херлъун ругел, цин совсем батӀаял сипат-сураталги руго нилъер, гьитӀинлъуда гьитӀинаб къаркъала черхгун, гьанже кӀудиял гӀараб мехалъ уже херлъун хъахӀ-раса раккун, гьагъадинан хисар дила къаркъала черх нилъерго бихьул буго нилъеда. Гьагъаб кинабго жо Аллагьас абул буго, гьединан нуж хисула рукӀин ноде бихьул бугеб мехалъ, щиб гӀагил нужее гӀоларго мугеб цого, жинги гьеб тӀаде, ахираталъ жинца нуж тӀаде рахъин гьаризе ругин аб жо нуж божичӀун рукӀине. Ай, дуниялъул рокъого гьадинан нуж хисул руго гури дила, нужеда бихьул буго гури дила жакъа дуниялалдаго. Гьедин бихьул бугеб мехалъ хун хадуб тӀаде рахъин гьаризе ругин аб жо, эб щел гьединго нужеца цебе биччал гьечӀеб магӀналдаха. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьаб нилъер гӀурмиял жаниги хисардил бугеб гӀадинан, нилъеда бихьул бугеб гӀадинан, щаклъи гьечӀо, гьединан дуниял тӀасаги ун, ахиратал жанире кколеб гьединаб заманги нилъее бачӀин букӀин. Гьаб дуниял нилъеца тезе букӀин. Гьаб кинабго жо нилъее дагьаб заманал жаниб кьураб жо букӀин. Гьанже гӀакъидалъул бицен гьабулгун, бищун аслияб Аллагь вукӀин буха, бищун аслулъун босун жо. Гьаб кинабго жо бижараб БетӀергьан Аллагь вуго нилъер. Цо БетӀергьан Аллагь вуго. Гьаб сагӀаталъги гьев вуго. Гьаб сагӀаталъги гьес нилъ рихьулги руго. РагӀулги нилъеца абушин рагӀулги буго. Нилъ кигӀан гьесдаса гъафул ругониги. Гьанже гьев БетӀергьан Аллагь вукӀиналъе бищун кӀудияб далил бугин абулеб буго, хӀадис, ай, гӀалам бижунеб букӀин. Гьале гьаб хисардулеб букӀинха. Гьале гьаб кинабго жо нилъеда гьитӀинлъудас бахъараб херлъизегӀан ккола-тола бугеб жо, херал ана цереса, гӀисинал чӀахӀалъана, чӀахӀиял херлъана, хисул буго гьаб дуниял. Гьаб хисула букӀин буго гӀакълуялъе бугеб далил, гьаб киналда нахъе БетӀергьан Аллагь вугин абураб жоялъе. Цинги гьединан пикруги гьабун, гьаб кинабго дуниялъул ккола-тола бугеб жоялде нилъ рачине кканани, гьелъиги чара гьечӀун къваран жо буго, хириял диналъул вацал, нилъее къода жани цо дагьаб нилъеца гьаб тӀарикъаталде кӀвар кьезе. 15, 20 бахъаниги, баш сагӀат бахъан, сагӀат бахъананиги, гӀодовги чӀун, букӀин кколикаца адабги гьабун, накабаздаги чӀун, къилбалухунги вуссун, къода жаниб цо дагьаб гӀаги пикру хӀалтӀизабизе. ХӀакъикъаталда бищун инсанасул Аллагьас хираб жо буго гӀакълу. ГӀакълу абураб жоялъул магӀна буха хивал, чиясда жаниб букӀунеб пикру буго гьеб. Гьанже масала босан, нилъеца как гьарала, гӀибадат гьабула, амма гӀемерисеб жо нилъер гьаб дуниялалъул пикрабазда инаб букӀуна всё равноги. Дуниялазул пикрабаз, дуниялда хадур лъугьун, дуниялалъ цӀан инар рукӀуна нилъ. Гьелцинги гьаб жоялъ нилъеца гьаб черхалда чӀолохъ жо балеб гьечӀонани, гьаб дуниялалъ унги ратулел руго нилъ, нилъ лъачӀогун. Гьалъ рачун уна нилъ, щаклъи гьечӀеб жо буго гьеб. Гьалъ рачун инчӀун рукӀин ккананиги, гьеб тӀарикъа нилъеца хӀалтӀизабичӀун чара гьечӀо нилъее, хириял диналъул вацал. Гьелда тӀадчӀи гьабизе ккола нилъеца. БукӀин кколикаца хӀалтӀизабизе ккола, черхалда жан билълъанхъизабизе ккола гьеб. Гьедин билълъанхъизе гьабиялда цадахъ, гьеб мехалъ нилъее Аллагьас рагьула хасал балъго ладуниял гӀелмаби. Загьириял гӀелмабазда нилъеца гӀамал гьабиялда хадуб, байбихьулего батӀиниял балъголъабазул гӀемерал жал нилъее Аллагьас бичӀчӀи кьезе, лъай кьезе, Аллагьас нилъее гьеб кинал кьолъ нилъ киналго гьареги. Жакъа къо нилъее гьеб хӀажат, чара гьечӀун хӀажат жо буго. Общий жакъа дуниялда бихьана, дуниялго босанани, жакъа Палестинал бугеб къо лъаларо бусурманчи дуниялда ватиларо. Гьезде гьабин амун кумек гьабун рахъин кӀолев цо инсан ватулечӀо дуниялъул къо. Щай? Гьелде ккун бусурбазул загӀиплъи. Гьелде ккун бусурбазул загӀиплъи ккезе гьабун буго гьелде. Гьаб кинабгоги нилъер гьаб дуниялда хун бугеб рокьиялъ буго гьеб. «رأس كل خطيئة حب الدنيا» абуллъул, гьаб дуниял бокьиялъ ккун буго жо буго гьелде. Кинав инсанасе дуниял бокьулеб букӀин. Гьав инсан хӀакъикъаталда бусурманав чи, жиндирго дин цӀунарай гӀечӀогун гьас, жиндирго дин гьабурай гӀечӀогун, гьединго гьас живго динги цӀунизе вижарав вуго гьав Аллагьас. Гьаб ислам Аллагьас бижун нилъеца цӀунизе букӀине. ЦӀунизе кинин абуна жакъа къо бусурбабай, гьел Палестинал руго нилъеде хӀажат руго гьел. Нилъеца гьезие дугӀа гьабизе ккараб хӀал буго гьезул. Гьел жакъа дуниялалъ кинаб букӀуналда щал ратананиги, къварилъуда ратанани, гьезие нилъедалъун бугеб кумек жакъа дугӀагӀаги бугелъул. Гьебги кумек буго нилъер рахъалъан. Гьелъие гӀаги нилъеца бажарараб хӀал кӀвей кумек нилъер букӀин ккеларищ? Жакъа къоялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тӀоцеве вахъараб мехалъ, Къуръаналда аят рещтӀун бачӀун Аллагьас абулеб буго, нужер 20 чи вугонани, гьеб 20 чиясда кӀвезе бугила 200 чи къинавизе. 200 чи, ай, цо чиясда 10 чи къинавизе кӀвезе вугин абулеб буго аяталда. Гьедин аят рещтӀун буго аварагасде Аллагьас. Гьанже гьоркьоб заман ун хадуб, гьелъул магӀнаги букӀанин абулеб буго, 20 асхӀаб рагъде вахъанани, данде тушбабазул 200 тушманги вугонани, гьев нахъе къазе ихтияр букӀинчӀила цониги асхӀабасул. Гьеб рагъдаса лъутизе ихтияр букӀинчӀел гьезул, 200 къадар капурзабазул бугонани, ай цо-цоясда анцӀ-анцӀ ватананиги. Хадуб гьеб аят хисизе гьабун рещтӀун бачӀун цоги аят, нужер 100 вугонани, 200 къинавизе кӀвела, гьелдалъун Аллагьас бигьалъи гьабулеб буго асхӀабзабазе. Ай, цо бусурман чиясда кӀиго капурав чи къинавизе кӀвелин абураб аят. Гьанже гьаб аяталъул жакъаги хӀукму билълъанхъулеб аят буго гьеб. Гьелъул магӀна щибха кколей? Гьелъул магӀна буго, хӀакъикъаталда абулеб буго тафсиралда хъвалел гӀалимзабаца, гьелъул магӀна бугила хӀакъикъияв бусурман чи жакъа къоялъ кӀиго капурав чиясдаса къуват вукӀин кколила гьев. КӀиго капурчиясдаса бергьунеб къуват букӀун буго гьесда жаниб, букӀин кколеб куцалъ гьес дин ккунани. БукӀин кколеб куцалъ гьаб дин хӀалтӀизе гъос гьабулеб бугонани, дуниялги жибго тун ахират тӀаса бищарав гъов вугонани, ахираталъе гӀоло гӀумру гьабулев гъов вугонани, шаклъи гьечӀогун гьес бокьараб бакӀалда, бокьараб рахъалъан босанани, кӀиго капурчи къин гьавулев вуго. Гьединаб гьеб аят жакъа къоялъ хӀалтӀулеб аят буго гьеб. Гьедин буго гьеб. Гьеб аят хисун гьечӀо гьеб. Гьанже бугищха жакъа къоялъ нилъер гьединан абунани, нилъер бихьулеб жо батӀай буха, нилъер бихьул бугеб гьедин гьечӀолъи. Щайха гьеб гьедин гьечӀеб? Щайгурелъул нилъеца гьаб дин дуниялалъухъ хисун букӀун. Дуниялалъухъ кьун, дуниялда хадур инар рукӀун. Жакъа къоялъ нилъ щибаб къоялъ радал рахъун къаселъизегӀан гурун гӀурми гьабиларин пикруялда рукӀи кколего, гьелдаго цадахъ щибаб радал вахъараб мехалъ жинцаго жиндиего къотӀи кьезе ккол буго, жакъа къоялда жани диналъе иш кканани, дица гьаб диналъе рухӀ кьезе буго, черх бичизе буго, гьединан щибаб къоялъ вахъараб мехалъ гьасда жани ният букӀин ккол буго гьединан. Гьединан гьаб дин цӀунилелъун нилъ гьечӀонани, нилъеда бихьул буго дагь-дагьккун гьаб бусурбабаца Байтул-Макъдис инаб буго нилъедаса. Байтул-Мукъаддасан гьаб бусурбабазул лъабабилеб машкӀиллъун рикӀкӀун жо буго гьеб. Гьелда жани нилъеда бихьизе ккола, хира диналъул вацал, нилъергоги гӀайиб. Цо кинаб бугони гӀайги хотя бы. Жакъа къоялъ машкӀидал цӀун, нахъаса къотӀичӀун дугӀа гьабизегӀаги лъица нилъ нахъе къотӀун гьукъун гьечӀелъулха. Гьецинги давай бажараб къараб жигар бахъин нилъеца гьеб Байтул-Мукъаддас Аллагьас хвасар гьабичӀогӀан заманалъ дугӀа гьабулеллъун гӀаги рукӀине. Гьеб гӀаги нилъеда бажарулеб жо бугелъулха жакъа, кӀвараб жигар бахъун, гьелъие гӀаги цо дагьаб кӀвараб хӀаракат гьабун, гьарун Аллагьасде кӀвараб куцалъ къабул гьабиялда хьулгун. Гьецин, хира диналъул вацал, Аллагьас гьеб Байтул-Макъдис тахъан гьабизе кумекги бусурбазе кьеги, къуватги Аллагьас гьел бусурбабазе кьеги, жакъа къоялъ гьаб дуниялго кодоб босулин ругел гьел жутӀал къинаризе къуват Аллагьас гьел бусурбабаз гьез тӀад кверщел батизе бусурбабаз Аллагьас нилъее кумекги гьабеги, гьал бусурбаби жакъа къоялъ хӀажалъи жедер бугел диналде жанире щулалъиялде, гьеб щулалъиялде рачунеб тӀарикъат щула кквезеги Аллагьас нилъее кумек квербакъаги, гьеб тӀарикъат бицанхъизавул ругел машайихзаби, устарзаби, гьезул ракьанда чӀезе, гьезул нух кквезеги Аллагьас нилъее чурхдул ричискан чурхдул ричун, нафс бичискан нафс кьун, боцӀи бичискан боцӀи кьун, гьединан рукӀине хӀадур рукӀине тавфикъ кьеги. Жакъа нилъеда бихьун лъалеб жо буго, аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаз гьедин гьабуралъе гьеб. жидер рукъзалги риччалъе гьез, магӀишат яшавги тун, гьижра гьабун Мадиналги аралъе гьел, гӀемераб жо гьез диналъе гӀоло къо баччана. Жакъа къоялъ нилъ цинги доре тӀинда гъоркье ккун, бусурбабазул ахӀвал-хӀал гьедин букӀин батӀа-балъго жо гурхъан лъида. КъваригӀун буго гьаб цо дагьабаги гьанже цебе иналъе сабаблъун ккезе букӀине, кӀвараб куца нилъеца дугӀа гьабулел рукӀине, бажараб куца гьарун букӀине, гьецин нилъер Аллагьасе хьулги буго, иншалла рахман, гьарараб дугӀа Аллагьас къабул гьабилин абун, гьел гьалдалъун нилъеца толеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже ахир гьабун, дугӀа гьабизе буго, иншалла рахман. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا، وبدل خوفهم أمنا. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهادهم برحمتك. اللهم إني أستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك لفلسطين إلا دعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء، ولا تخيب لنا رجاءك، وأنت أرحم الراحمين. اللهم رد إلينا فلسطين ومسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. اللهم اجعل نار المسلمين تحرق الأعداء. اللهم انصر شعب فلسطين على أعدائك وأعدائهم اليهود. آمين يا رب العالمين. آمين يا مجيب يا الله. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تقبل دعاءنا بحرمة سر سورة الفاتحة.